diambo teke no kwa eno onso no kango wa Kongo diantotela mono mwane no mono anleke no mono nkundi no mono ante koloino mbokelelo munazi na dia masamba manga singenena imono kikilondo ya toma kuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kianga ni kia kumbuta kina mvidi mbuta awe ikakaluna mavimpi ngizi didiaka mpasivoto amoke na kaka kanti kulu vovesa angavo esaloki akitu feteke sadila kintoadi tukala bonso mika miamboa twalekela kukimosi sikamena mpe kukimosi idina vo lundanda munzila mensinga memyaonso no luzaidi munankumbwa ndinga zeto lutula ngenlembo lutula nga entima lukaya siananga iwa una esaluketo kikwende la kwanda lufete kaya siananga lufete tula ngenlembo lufete songe sanga kikilu enzole ya ina pasi yamvana ngenkuma ngiza mokene nanga kaka mwamundingeto ya kikongo ingeta kwange mpe unaisalukia kunaivya diaku ozolele vomadi ya masamba kabokelo nkoki munaki konka di nkoki munaki mputulokezi vo publicidade munaki falance vo publicite munaki ngelezo publicity ozolele vanyisa kwa mono madi ya masamba manga sengene na ngina kwa mevava baka enombame ya WhatsApp unsoneke na umbokela ovo untuikila envovo moke na kwetu moke na tayo guisana ke wauna kuiwauna ingeta ngizi didiaka pasipoto amoke na kama mundingeto ya kikongo aki mama Luiza ekentyo asompwe Luiza luvuanda lukosoka lufonga Luiza la tomate komato kadi mono mosimadi yangita tomakudiwa Luiza to amokena aki tata bayoyele aki tata batatidi kadi mwana voke tadila ko disongele voyu kutakena vo idikaka voyantikide dilo nzala kena za oyovo mpasike tamona tata kwanike tata vo ova vumu nzala kina ova mpasingi tamona i mbovelo wa mwana idina vo akitata mpe bezidi batatidi yeto akimama kina vo mpe twavuanda kwetu ketutata kwetu kotombangizila kwame nkatu kanti kina vo akitata batatidi ngizidi twamoke na dede diambo akitata bavovelevo yeto kentu ya sompwa kebeta kutu bakisila mpilako kebeta toma kutu bakisako wei twinina kadi una tukalanga vo twakinu ntete munakikundi kinsueki kuna konko kuna ntiamanga keti kwei vanatombe lukwenda kutanenanga tukalanga twambote tuzeto makudi kubika tuzeto makudi simba kanti vo tusompwa kaka tukoteso munzo utadiantete oyantikide okutuka utadina dianzole okutukidana kitukidikikilo ngangeye otudidi mtoto ampolo utadina diantatu osulu kidikikilo akitata bavovelevo ke wauna kobe kutuzolelanga tata kadi otati diyani vo yeto akento asompwa ekuma tukitukilange mpile ya ina vokwa sompelo ko una utalezimi na kadi kanti vo sompwa kaka udiyambwidi yani vokutu vo entuki nga muntu kwenda velanga loso kuna Thailand ya mono vo papa ku Thailand ya sokutu nate eni vo entuki kadi nga muntu okwenda velange loso kuna Thailandia kelutoma kudisimbanga diakako lumana kitukanga kwenovo ngase ngekutuse uboba yani vo yao kebezolanga kento ya mpile ya ina ko yao kento ya mbote bezolanga kento italezimina idina vo yeto kento ya sompo yeno kento ya sompo lukunda andanga luzayanga toma kudisimba kudisimba kadi vovele kwa nikaka kovo fitekala yele kwa yingi madi ya masamba uzi kulu vovese wao kene makeup ko akwe kutumbaki dia luvingila
Ah, owana mpe kibena kwako luvingila ntete. Mbwa, nao kutuka venale kwako. Luvingila. Omadi ya masamba wizikulu vovese ovava, ovo uta moke neno vava. Ovando siame, kevena make-up, kukitudidi kaka konso kwa kiimako. Endusiame, keina kaka konso kwa kiimako. Lumweni, keina make-up ko. Entsuki, kezina kabelo ko. Kitudidi kabelo ko kuntsuki. Kanti, ngita lezi minakaka. Ngita lezi minakaka. Umuntu vovavo. Omadi yendio yosisa. Vovana. Kimbevu kia menso kena kia ovo loki wanikena wao. Kitudidi le kwa kova vandusi ame. Onu ame mpekuto. Wamana gyuma kwa niwini. Kanti ngita lezi minakaka. Kebavo vele kovo onkento. Voso mpelekala. Kafete kudi yambula. Vuna tukudi vunanga. Voso mpelekala. Nzompele kwa mekala. Ngina kwa mekala ya kala dia mekodi ya kekwenda. Kwenda kekwenda. Kwenda kikiluke kwenda. Vuku tuvene umaya kala menavo. Onkento zetuma. Wambo tembo zetuma kudi tomesa. Kanti kwenda kakabe kwenda. Wange muntu vomene vabanguka. Kwenda kikulu ya kala kikwenda. Opapo vo vele vo luvingila kaka lutudi lampasi vo. Lua wavo. Kita vunako. Yandi vo. Yawaki aki papa mpasi beta mona. Ekento keita zaya lambako. Ekento. Oluzi tungatu. Sungula kute kento ya mputu. Ukatomene vo vela kikilu vo. Sungula ekento ya mputu. Oluzi tungatu. Entsuki kutu ukina votu didi kabelu kuna entsuki za mindele kunantu eza yani mosi kunanti kadi ngaya nikikilo tu kidi vela loso kuna Thailandia. Oke kadi kabelu zozovo tula kutoka tutulanga yokatula. Vozi katu kidi kadi umuntu bosike gongo moko vamfuluvo nani ndioyo. Idina voaki mama tusoba. Lu vingila. Bosi wasikama uyanji kitu pekale moko to wako tuzolele komalu ya tafita chavo muntu tu kitu mpiaza kuna makikusu yebe kana ngone kana Louis lumbe opapa unaketa vovela vo ye kento ya sompa jambula ikudi yambulanga otala mnamalo yata ya mpile ya ina wantanka kayata kwa ubavangilwa kanje yate ya ina mpifete lengwa nge emazi mpasi vo kadingi atoma juma kongamge muntu odiete mfundi yiyumini kunatambi aki papa yavo ekento ya mputu oluzi tungatu ekento ya mputu kabazeto malambako entangwa za onzo nokubadikanga kake zi hamburgi ntangwa za onzo kubadikanga kake pizza ya mfundi au bezolango madi ya meto vo ntikikilo ovo vata ukalanga madi ya meto mazunga ketu ka Afrika kalame kalanga lulambanga yenu ke luzolele lambako izi pizza kaka zi hamburgi mbala za kangwa ke vimpi kokoko akipapa bayawili wadi yake ndambo pasi volo azaki vo kitavunako
mashini Luwilo Luwilo mbe ensuke ngamuntu olevela oloso kuna Thailand ya lulanda Luwilo mbe lubaki sivo kitavunako mwana yakala se nkazi uzigyaula yani vo owo yetu akentwa sompwa kitutoma kubikangako tudi yambo ili oze kaka vombaki di kwa mekalo longo nguti di kwa mekala udi yambo ili oyetu akento sungula kuti oyetu twavangila vonito zampoena voku zetu makudike bako uno suka uno nuna oyaka losidi kina ketala kaka nge muntu vomene vakwenda kala nsoni kekala kumwena voka nata ku ikunkinje nsoni kakala umona idina vo kani kutosompele kwa ukala utidi kwa ukala fete kudikebanga kaka kudikeba bavovele ko vo fete we kutu bevovela fete kala kaka yenkuti yantalo o fete kala kaka ekabelo zinazantalo o fete kudi wadikitula kaka mpembe vo mpembe kutu vo umpembe wavanga meno nzambi umpembe kwa kuvo sengene na kwa mono maji ya masamba manga sengene na kadi mono wasengene na ikalanga o sengene no kwaku voku kizeto makudi kebako una kitu kambe o sengene no kwaku voku zeto makudi kebako sulukanga vumpe wandombe kwa kuavangilo lombe mpe keba kaka uvete ukeba kalavo ngadi baya dia ndombe lezimina kaka dita lezimina luta gwen upapo vovele voyetu akento ndonga tukalanga kuvoviko vo akina vungina kwa mekala munzwa yakala kina voto utakwe tokala yambaka kwa mekala nkatu fiti kumbaka ngentango za onson muna mvuati lwako muna ndambi lwako ivene kento ya yingi umaya kala maukutuka baze lumbu madi ya mankento danki kabazolanga dia kalamba ko akina vosalansalanga wadivana kwa nikaka yana onzo munasalo idinavo imoko ngizidikiawo waki mama sungula kento ya sombwa tusoba enkadilo tuzaya kudivelelesa tuzaya olamba longo kake kukalangwa nintelako vokuze kwa kulamba ko omu YouTube kotaka ko kwa kuna wenda sone kaka kavo we ulambi lwange ntaki longo kwa kolongo ka kanti vo fulu kaka venavo kimpeni kya muntu kitavo vovelwa muntu utakolevolela uvava na tukwenda fulukilanga umono madi ya masamba manga sengene yankuza vovelanga mundinga zeto elumbu kutungita monavo ngase kize kutukoketiwe imfite vova keluta moneka ko keluta tula lembo ko keluta kayana ko keluta tula ntima ko wow yavanga we vokita moneka kwa meko yenu kaka mpe wantu antetelu kuizo kadi kuta moneka ko kadi kolo wakadi keluta kumvana nkumako belu fete kumvana nkumo wa una mpasingizi langa yidi na vwaki mama bonga ke bongolo lako luwilo bonga ke bongolo lako tudisimbanga kukedi vovele kaka kufete kudipeteka makeup za yingi momo ogwete wako nzambi kavangila ngeitoma osingi kakaka muno antidio au enki emazi nkwasa ngomundo kemantaluko
Amfite kwenda susa kako mamana mikalanga omazi yomafu omazi ye sabuni ye maontono yelle kwa ya tula mna tuka ya utu kila kia tu didi kwa me enki kutuko yaina elle kwa yaina yipembe sango wantu tuka ya utu kila kia tu didi yokovo ya sangisa mazi mame manka tukaka ntulanga ye mama kutu mono mosi kwa mikudi vangilanga moma mono mosi yikudi vangilanga ikonso sabuni mono mbwene vantu alame voka vena sabuni dia ntunga ko ya yoelela kani kute dio dia suku dile inkutu dia suku dile malonga mono vodia mbwene vantu alame kuenda kwa menkuenda kanti konso muntu unempila ni nzambi kavangile nitu muntu ankaka ke gyola konso sabuniko muntu ankaka ketula konso maziko kwange zaya kaka enitu ako nkitondanga nkike itondanga ko aki papa beta gyaula tu bavana kikulekese kekina vo oyakala vo kumbazikena vo kusalukena ntsumbi kaka vutu kaka kokunzo pasikeza gwana ndo nani wambote wakutu vo hankaka vo oyakala vo kumbazikena mukiese kena vose kuza vutu kyokunzo yakala utamona kala vo mono vedi akangita kwenda vutuki idina vo tusoba bonga ke bongo lolako tulongo ko lamba tuzaya kudikubika entsuki zetu kani kutuvo kuna kwa kuye mono madia oyu mono madia oyu kimona nga kwa menchoni kovo ngisa kaka entsuki za mizankato kina kwa mpeka belu za ntalo konkato nkato kwani kadi onsusu omina nga kaka ile kwa kina ki lutanga vana kingodi kiani voki ampoe na kina kelenda kyo mina ko yeto wantu petu fiteka dile mpili ya ina ntsuki za kunzambi kavangila tomaza ya kaka owa kivenkwa mekuvo bimangu mvangile nsinga kaka mbake mbene vazo tunto vavakati ova ntwala mbene vatulo wana ntsuki baby hair wana ntsuki kemono yuko voku nkinzi mpeki kwenda yidinavo yimoko ngizidikia luwidio papo vovele utubokelele vo entsuki nga muntu tu utakwenda vela oloso kuna shina tusoba kikilo vonkatumbe vonza yidinavo yimoko nkelekia uno mpasi tuavovela vonza mbezola odiaka bosi tukuiza mnalumbukia nkaka tuzavovela diaka umambo kaka matadidi nkadilu zetu zakalavu za kipapa zakala za yetu akinengwa za wana za kundi za yetu aonsono livava tumokene nangamo mwamundingeto ya kikongo lutoma sala nzambi kakala yenu yoyo